Kila wakati kuimba. O, o, wako nyani? Nangu ana. Ah, ah, mpenzi wangu ana. Hey, waloka kwashi. Ngwala kuliganisha nguko kukaja. Ah, kukaja. Ana, ana unkwalala na mene maduvano. Unkwalala doni. Unkumanya ana. Ngulota, ngulota nikulombe pakulota uve ndyangu. Wako nkwambalwa. Kila wakati wako naishupa mmakono. Ngulombe nangu mene. Ah, ah, ah. Nangu lilevi mene nangu nambalwa shino. Eh, mwenu ana kanji mbone nyani angupigi simu kwa Gabrieli ba aju Gabrieli kunagwe kungupigi simu ovyo ovyo ba kanji nyamani ibalugwa ya ibiblia bati andikingidashi nkwambalwa auka shinu napata utawala wa Nungu. Ana yadavo aningwaulila aninomba mwanangu ngwambalwa. Ah, napane wape bidi ngutando shinu shimo kwenyangida nelo wako ugwalwa ngulota nikukumbile kwa mwana wa mwisho nkwigwa. Ah, ah, ah. Kanji lilove lya Nungu litangodoni ikaba mene mene bai wakugwala wena na medi ngulota ngutendestamo na ana wangu kuliganisha.